Sajelu TV mempersembahkan. Abang-abang mana pada kemana ya? Tapi asal bisa muter gak? Muter gimana sih? Diam-diam di sini anak kecil. Jangan panggil gua anak kecil lu. Nama gua Sipa. Kok Sipa nama lu? Mana kopinya kata ada? Iya, ntar dulu. Lumayan, Bu Amadun dua.